Yn y fideo yma, mi wnawn ni ystyried sut i ddefnyddio amlder cymharol i amcangyfrif tebygolrwydd digwyddiad. Nawr, mae amlder digwyddiad yn gyntaf yn cyfeirio at sawl gwaith y mae'r digwyddiad hwnnw yn digwydd mewn nifer o dreialon. Ac mae amlder cymharol y digwyddiad yn cymharu'r amlder yma gyda'r nifer o dreialon. Mae'n bosib iddyn ni sgwennu amlder cymharol digwyddiad fel ffracsiwn. Yn hop y ffracsiwn fan hyn, yn yr hifiadur, mae gen ni sawl gwaith mae'r digwyddiad wedi digwydd, sef amlder y digwyddiad, ac yn y gwylod, yn yr enwadur, mae gen ni nifer y treialon. Ac mae'n bosib iddyn ni ddefnyddio amlder cymharol i amcangyfrif tebygolrwydd digwyddiad. Felly, enghraifft, dychmygwch ein bod ni'n chwarae gêm ble mae rhaid ni rolio dis a chalo i lanio ar 6 mwyn iddyn ni gael cychwyn y gêm. A dychmygwch wedyn fy mod i eisiau gwirio fod y dis dwi'n dal yn llaw fan hyn yn ddis teg a'i peidio. Wel, byddai'n bosib iddo fi osod arbrawf i fyny i wirio hyn, a dyna dwi wedi wneud yn y tabl yma fan hyn. Be dwi'n wneud yn awr ydy taflu'r dis yma 100 o weithiau a cofnodi yn y bylcha fan hyn amlder cymharol sawl 6 sydd yn troi fyny. A dwi wedi gosod y tabl i fyny fel fy mod i'n mynd i gofnodi'r amlder cymharol bob 10 tafliad, felly bob 10 o dreialon. Felly, gadewch i fi daflu'r dis 10 o weithiau yn gyntaf. Os wneith o rolio oddi ar y sgrin, na i daflu fo eto. Felly, tro cyntaf, 5. Wedyn, wel, dyna fi wedi cael 6 am y tro cyntaf. Yna, 5 arall. 6 arall, so 6 am yr eildro. 5. Dyn 6 tafliad, 1. Nath o'n neud ffwrdd o'r sgrin, gyfyn nid eto. 1. 5. 4 ar 10 tafliad, 5. Felly yn 10 tafliad yna, mi nath 6 yn ddangos dwywaith. Felly amlder 6 yn y 10 tafliad cyntaf ydy 2. Cyfanswm sawl gwaith mae 6 di ymddangos hyd yma ydy dwywaith. Ac felly, amlder cymharol 6 fel ffracsiwn, wel, yn y 10 tafliad cyntaf, mi nath y rhif 6 ymddangos 2 waith allan o 10. Fel digolyn, byddai 2 dros 10 yn 10.2. Na, be na i wneud yn awr ydy cwblhau y tabl a mi na i gyflymu fyny ffilm wrth wneud hyn. Felly, dyna ni wedi rolio y dis 100 o weithiau. Mi wnaeth y rhif 6 yn ddangos 17 o weithiau allan o 100. Felly, yr amlder cymharol olaf sydd gennym ni, ar gyfer faint sawl gwaith mae 6 wedi ymddangos ar y dis yma, ydy 10.17. Nawr, beth fedra ni nesaf ydy darlunio y canlyniadau yma ar y graff yma. Mae dyn ni am blotio yr amlder cymharol ar ei fyny fan hyn yn erbyn y nifer y treialon. Ac felly, ar ôl y 10 tafliad gyntaf, amlder cymharol 6 fel degolyn oedd 10.2. Felly, ar ôl 10 o dreialon, mi oedd yr amlder cymharol yn 10.2. Os dwi'n plotio'r gweddill o'r data nawr, ar ôl 20 o dreialon, oedd yr amlder cymharol yn 10.3. 30 o dreialon, 10.23 yn ailadrodd. 40 o dreialon, 10.225. 50 o dreialon, 10.2. 60 o dreialon, 10.16 yn ailadrodd. 70 o dreialon, 10.17. 80 o dreialon, 10.175. 90 o dreialon, 10.17 yn ailadrodd.
a 100 o dreialon dim pwynt 17. Tua fan hyn. Nawr, ydy adael pwyntio nawr fel maen nhw ar hyn y bryd, mae hyn yn hunan iawn, neu sy'n ni'n gallu cysylltu nhw hefo llinellau sydd efo premesur, a dyna na i wneud yn awr yn fan hyn. Nawr wrth i fi gysylltu hein, gadewch i ni ystyried yn awr be oedden ni yn gwneud yr arbrawf yma ar ei gyfer i brofi, neu drio dangos, fod y dis oedden ni'n daflu yn un teg neu beidio. Oedden ni eisiau gweld os beth oedd tebygolrwydd cael 6 wrth daflu y dis yma. Nawr, pa un ydy'r amlder cymharol gorau i ddefnyddio naill ai o'r tabl neu o'r graff yn awr? Nawr, efallai, so rwy'n gallu meddwl, na'r amlder cymharol gorau ydy'r un mwyaf, efallai, yr un ar ôl 20 tafliad yn fan hyn, neu efallai yr amlder cymharol gorau ydy'r un sydd wedi ymddangos mwyaf aml. Ond, mewn unrhyw arbrawf, mae yna rhywbeth pwysig mae rhaid iddyn ni gofio. Y mwyaf o dreialon sy'n cael eu cynnal, y gorau yw'r amlder cymharol fel amcangyfrif o'r tebygolrwydd. Ac felly ar gyfer y data yma dyn ni wedi gasglu fan hyn, yr amlder cymharol gorau i'w ddefnyddio fel amcangyfrif o'r tebygolrwydd ydy'r un olaf y fan hyn ar ôl 100 o dreialon, a wedi'i weld o'n union o'r tabl o ganlyniadau fan hyn, yr amlder cymharol gorau i'w ddefnyddio ydy dim pwynt 17. Felly, ydy'r dis yma yn un teg neu beidio? Wel, dim pwynt 17 ydy'r amlder cymharol sawl gwaith mae 6 wedi ymddangos. Os dyn ni'n cymharu hynna efo'r tebygolrwydd, fod 6 yn ymddangos ar ddis teg, y tebygolrwydd fyddai 1 dros 6, felly 1 rhan efo 6, sydd fel degolyn yn dim pwynt 16 yn ailadrodd, 1.1666 ac yn y blaen. Felly yn fan hyn, dwi'n meddwl mi wna i gasglu fod y dis o'n i'n daflu yn un teg oherwydd mae'r dim pwynt 17 yn agos iawn at y gwir debygolrwydd dim pwynt 16 yn ailadrodd. Yn yr hir dymor, mewn unrhyw arbrawf, beth sy'n ni'n disgwyl, pe bai y dis yn un teg, mi fysa'r amlder cymharol yma yn setlo lawr yn yr hir dymor i fod yn union 1 dros 6 ar ôl nifer fawr iawn o dreialon. Cyfle nawr idych chi roi cynnig ar y cwestiwn sydd yn defnyddio amlder cymharol. Edrychwch ar y cwestiwn yma sydd yn sôn am dynnu cerdyn allan o becyn o gardiau chwarae cyffredin. Ffeindiwch ar amlder cymharol o ddewis calon, ac yna unwaith ydych chi wedi meddwl am eich ateb chi, cymharwch o wedyn yn erbyn yr ateb cywir sydd yn nawr yn cael ei ddangos ar y sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.